Hai no hai jotono lamsugo ani ketal blogo jotono khaka hamya pharo tei alma LD lifestyle belai belai kono biji tabu video senam yang tongka hingke tabu specially norok ni bagai omo ang senam ka kok borok bai omo kai fungodo ang tabu kono silongo ani sister nogo fungni omo jeng songlai ka ang omo borok kai pot tam tam songlai ka ang video senam ni ya mokai ang songmani muitu a akran bai o akran ni mung ta mo norok comment khanya ta pok dido ke akran ni mung ang semi yang tongka ko borok bai ke mosok ko bang khai janam ni bagai ang songka king chili bai ke sari ni jora mo ani sister ni nogo mo nokboskang ta chikon sa dukan sarik bo phalu fish phalu ta hingke i jorao ang sanam songo especially Tripurao tongnai bukhuk song tei takhuk song ni bagai je tabuk tongmani jora belai khano sitrang tongkha hingke ban bagai no tongmung chamung belai khano sitrang tongkha Tripurao mane baksa ke bwsano phaloi sakni tongthok rona bagai bwsano phaluta hingke baksa kai bwsano khibiwi phatar hao thango baksa kai bihik no khibu baksa kai bwsai no khibu baksa kai ruksuk bai pailaya baksa kai walai toklai bulai bwtharlai belai kheno sitrang tongkha society hingke abono nugui belai kheno tongthokya hingke ang iko example phunugo norok no for example iko jekunu samung borok ni langmao jekunu samung kunu samung kotorya chikonya joto samung abo samung no chikon wngthung kotor wngthung samung no hingke belai kheno jeng wansukna nango chini langmao jeng kajikha hingke no jeng nukhung khaka hingke no jeng mane samung khlaina nangnai chini bwsabutwi rok ni bagai tei nukhung no chalokna bagai jeng samung tangna nangnai jeng bihik bwsai kwnui miliwi khabaksa khai jeng samung tangna nangnai jeng lama rutukna nangnai jeng chaplaina nangnai chini nukhung no bahaike chaloknani tamni hinmale chini next generation jehepru chini langmao phaike mane bwsa asaike ta borokni bagai jeng belai kheno example kaham wngna nangnai basana nangnai borokni bwskango tamni hinmale je nukhungo buma bupha khasinai a bwsarok bo khasinai jodi kisasa lama koro phono phiyaba a bwsa bo paithako hingke bo lama kaham no himnai jodi buma bupha khasinai ni nukhungo hingke boni bagai no ang belai kheno example phunukna musungma bagai norok no iko ani sister song joto no bwsai kaham no manu bwsai rokta hingke jodi o samung no tangya phono borok fish phalya phono borok samung tangya phono business khaya phono chadrop maile manu do hingke hai phono hai ereng khe tongya tamni hinmale life o ajina nangnai nung aji khaise nini je musungmani nung khlaimanai buino chubana musungkhaibo nung chubamanai nini sak baithangni rang tongkha hingke hayadiba hingke tei bwsai no sana nangya bwsaibo bhikno sana nangya abo haiklai no salai bwkha kwar khlai nung buino bo chuba manai tei nini nangkukmani nini nukhungni nangkukmani jorao bo nung nini sakni yakung bai nung basai manai hingke boni bagai no belai kheno jeng wansukna nangnai chini life o chini nukhungo jeng jephru nukhung khake no jeng strong khe basana nangnai
kotor ni simi jung chikon ni simi jung wansugui jung samung tangna nangnai chikon ni simi khlaite nung kotoro sognyai success sangnai salsa nung jodi chikon ni hoite chengkhai hayariba truk nung chengte khlaite sakni mane struggle khaina nangnai kisa first nung struggle khaina nangnai kisa khalokna nangnai kisa nung kosto khaina nangnai kisa kwshwrang khaina nangnai first nung shwlerkhe nung success ngai manglak abobo kaham kai joto borok no saimano je borok shwler bini nogo mai krui bini nogo asukjaknai khamplai tonglak bini nogo maituk bo sitra tongnai bini nogo chair table tonglak hingke abo for example ang samata tabuk hingke je borok kwshwrang ni nogo hingke joto manui tuluk kusung nung nuknai ajinai nini khamplai ni hoite nini maituk nini bucket nini takari nini mok tea set glass set joto dinner set truk sok painai cooker pressure cooker nini mixer grinder nini pot manui je nangkuk mani manui nogota truk nung aji manai je borok kwshwrang hingke je borok shwler hingke bo manui tongma bo truk kmai thanai hingke boni bagui no chini life borok munsuni life o chung belai kheno wansukna nangnai chung belai kheno srangna nangnai nukhung khakai no chung belai kheno srangna nangnai tei wansukna nangnai aboni bagui chung belai kheno wansukna nangnai chung kosto khaina nangnai chung kwshwrang ongna nangnai bwkha kaham ongna nangnai khalokna nangnai chini nok nukhung no naithok kai songsarna hingke tabukni je tongmani abo belai kheno chung jara sisanai rok jara intellectual borok belai kheno aboni tui wansukna nangnai khorang rina nangnai kok sana nangnai chrai rok jara tamjanai maturing ya je kajiknai rok baksa chrai rok chrai no 14-15 bosoro no hamjaklaioi nukhung khalai tirui ulokhai kaklaioi abo belai kheno mwsang yang tongkha society o hingke aboni tui okra chakra rok jodi khorang riya hingke omo belai kheno sitrang thanai sitra ni slai teibo sitrangoi jat dopha rok bebangno komor thanai tei jat dopha rok kaisa hamya bumung ni sinimung manai hayadiba norok comment khaina tapokdi norok bumtui norok ni wansukmung nongni o society no tui norok ni suggestion bo sadi ani o video ni bisingtui norok comment section o suidi chung bahaike tongna nangnai tei chrai rok no bahaike bwkha basarna nangnai chung norok comment khe sadi hingke jotono hambai nai tongma bagui।